Biglietto autorità. Sì? Ah, sì, sì, è vero. Tal non dal Pari e dal Fi e dal Spirtu Sant. Amen. Il Signôr cun vualtris. E ancje cun te. Benvignûts a ducj, a Monsignôr Frè Guido Genero, vicari gjenerâl di Udin, che presiede cheste Eucaristie, a pre Italico di Concuardie Pordenon, ai parochians e soredut ai forescj. Cjatâsi ator dal altâr, int di plui bandis, Sintî altris lenghis ta liturgjie e pol jessi un piçul chel che e jere la nestre glesie di Aquileie une volte. No une nostalgjie, ma un assaporâ une ricjece di robis diviersis, un mosaic di bielece come il paviment musîf dal vescul Teodoro ta basiliche di Aquileie. In chist mont de societât che ni vuelin ducj compagns, cuasi fotocopiis, la nestre tradizion di Aquilee nus dîs che il biel al è la veretât, e al è, come che al diseve il sant vescul don Tonino Bello, la convivialità delle differenze. Gjoldint di chista zornada, gjoldint di chista messa, dal biel da sô unicitât. Grazie a pre Maurizio, aministradôr di cheste parochie, e a ducj vualtris, fradis e sûrs. Nô i sin a rapresentâ come predis las trê diocesis o glesiis locâls che a rapresentin la lenghe furlane e chês altres lenghis che a inricjissin, come che al diseve pre Maurizio, la nestre tradizion e ancje il nestri presint. I sin un piçul univers european che si dindongje par esprimi l'uniche fede in tantes cultures. Jo us feveli il furlan che ai imparât di zovin, il furlan di San Denêl e di Feagne e dal gno paisut origjinari che si clame Rusclêt, il paîs dal ruscli, che cualchidun di vualtris al cognòs ben. Rusclêt al vûl dî un cûr dal Friûl, e chi i sin intun altri cûr dal nestri Friûl, e alore dutune, fradis e sûrs, ricognossìn i nestris pecjâts par jessi ben disponûts a celebrâ i sants misteris di Diu. O confessi a Diu onipotent e a vualtris, fradis e sûrs, di vê masse pecjât cul pinsîr, cu la peraule, cu lis voris e lis omissions, par colpe mê, par colpe mê, par colpe mê cetant grande. Par chel o prei in cûr la Sante Marie, simpri Virgjine, ducj i agnui e i sants e vualtris, fradis e sûrs, di racomandâmi al Signôr nestri Diu. Diu onipotent, che al vedi remission di nô e perdonâts i nestris pecjâts, nus meni te vite eterne. Amen. Gloria in excelsis Deo. Diu di eterne misericordie, che an par an, tal tornâ de fieste di Pasche, tu impiis la fede dal popul che ti è consacrât, fâs cressi in nô la gracie che tu nus âs dade, par che ducj a rivin a rindisi cont pardabon cun ce purificazion che a son stâts lavâts, cun ce spirt rigjenerâts, cun ce sanc sfrancjâts. Pal nestri Signôr Jesù Crist, Fi che al è Diu, e cun te al vîf e al regne dutune cul Spirtu Sant, par ducj i secui dai secui. Amen. Belino iz apostolskih del. Bratje so bili stanovitni u nauku apostolov in v občestvu, v lomljenju kruha in v molitvah. Vse pa je v duši navdajal strah, zakaj po apostolih se je dogajalo veliko čudežev in znamenj. Vsi verniki so se družili med seboj in imeli vse skupno. Prodajali so premoženje in imetje ter od tega delili vsem, kolikor je kdo potreboval. Dan za dnem so se enodušno in vztrajno zbirali v templju, lomili kruh po domovih ter uživali hrano z veseljem in preprostim srcem. Hvalili so Boga in vsi ljudje so jih imeli radi. Gospod pa jim je vsak dan pridruževal te, ki so našli odrešenje. Peraule di Diu. Ringraziìn Diu. Un giorn i disìn insiemi: O vin viodût, o Diu, i spetacui dal to bon cûr. O vin viodût, o Diu, i spetacui dal to bon cûr. Laudait il Signôr, parcè che al è bon, parcè che il so bon cûr al è par simpri. Che lu disi Israel: il so bon cûr al è par simpri. Che lu disi la cjase di Aron: il so bon cûr al è par simpri. Che lu disin chei che a rispietin il Signôr: il so bon cûr al è par simpri. O vin viodût, o Diu, i spetacui dal to bon cûr. Mi àn dât une grande pocade par che o colàs par tiare. Ma il Signôr al è vignût in gno jutori. Mê fuarce e gno cjant al è il Signôr. Al è lui che mi à salvât. Scriui di gjonde e di vitorie tes tendis de int juste. O vin viodût, o Diu, i spetacui dal to bon cûr. La piere che i muradôrs la vevin butade di bande e je deventade il cjantonâl. A fâ dut chest al è stât il Signôr, e je une robonone pai nestris voi. Cheste e je la zornade che le à fate il Signôr, gjoldìn e fasìn fieste. O vin viodût, o Diu, i spetacui dal to bon cûr. Lesung aus dem ersten Brief des Apostels Petrus. Gepriesen sei der Gott und Vater unseres Herrn Jesus Christus. Er hat uns in seinem großen Erbarmen neu gezeugt, zu einer lebendigen Hoffnung durch die Auferstehung Jesu Christi von den Toten, zu einem unzerstörbaren, makellosen und unvergänglichen Erbe, das im Himmel für euch aufbewahrt ist. Gottes Kraft behütet euch durch den Glauben, damit ihr die Rettung erlangt, die am Ende der Zeit offenbar werden soll. Deshalb seid ihr voll Freude, wenn es auch für kurze Zeit jetzt sein muss, dass ihr durch mancherlei Prüfungen geprüft werdet. Dadurch soll sich eure Standfestigkeit im Glauben, die kostbarer ist als Gold, das im Feuer geprüft wurde und doch vergänglich ist, herausstellen. Zu Lob, Herrlichkeit und Ehre bei der Offenbarung Jesu Christi. Ihn habt ihr nicht gesehen, und dennoch liebt ihr ihn. Ihr seht ihn auch jetzt nicht, aber ihr glaubt an ihn. und jubelt in unaussprechlicher und von Herrlichkeit erfüllter Freude, da ihr das Ziel eures Glaubens empfangen werdet, eure Rettung. Peraule di Diu. Âstu crodût, Tomâs, parcè che tu mi âs viodût? Fortunâts chei che a àn crodût cence viodi. Il Signôr cun voaltris. E ancje cun te. Dal Vanzeli seont Zuan. Glorie a te, Signôr. Sore sere di in chê dì, la prime de setemane, intant che a jerin sieradis lis puartis dal lûc là che a jerin i dissepui par pôre dai gjudeus, al rivà Jesù e si fermà tal mieç di lôr e ur dîs: Pâs a voaltris. E dopo dit cussì ur mostrà lis mans e il flanc. I dissepui si emplarin di gjonde viodint il Signôr. Po ur tornà a dî: Pâs a voaltris, come che il Pari mi à mandât me, cussì jo us mandi voaltris. E dopo dit cussì al soflà sore di lôr e ur dîs: Cjapait il Spirtu Sant. A di chei che ur perdonarês i pecjâts, us saran perdonâts. A di chei che no ur perdonarês, ur restaran no perdonâts. Tomâs, un dai 12, che i disevin Zimul, nol jere cun lôr cuant che al rivà Jesù. I disevin chei altris dissepui: O vin viodût il Signôr. Ma lui ur rispuindè: Se no viôt tes sôs mans il segnâl dai clauts, e se no met la mê man tal so flanc, no crodarai gram. Vot dîs dopo, i siei dissepui a jerin une altre volte in cjase, e cun lôr al jere ancje Tomâs. Al rive Jesù cu lis puartis sieradis e si fermà tal mieç di lôr e ur disè: Pâs a voaltris. Po i dîs a Tomâs: Met il to dêt culì e cjale lis mês mans, e slungje la tô man e metile tal gno flanc, e no sta jessi plui cence fede, ma un che al crôt. I rispuindè Tomâs e i disè: Signôr gno e Diu gno. I dîs Jesù: Âstu crodût parcè che tu mi âs viodût? Fortunâts chei che a àn crodût cence viodi. Jesù, in presince dai dissepui, al fasè tancj altris spiei che no son ripuartâts in chest libri. Chei chi a son stâts ripuartâts par che o crodedis che Jesù al è il Crist, il Fi di Diu, e crodint o vedis la vite tal so non. Peraule dal Signôr. La laud a ti, o Crist. Al è biel che tant che i fasìn la fieste da Patrie e dal Friûl, i sevin ancje dutune come cristians e catolics, che cheste fede e je une das colones che a tegnin in pîts ancje la nestre tradizion furlane, par vie che la mari grande Glesie di Aquilee nus à introdusûts in cheste crodince. E cussì alore la Pasche dal Signôr ven a stâi la sô vite vinçude cuintri la muart, a devente par nô un element di fonde. E come furlans alore i sin ancje un popul pascuâl, ven a stâi un popul che al à simpri di risurî di ogni forme di muart o di minace da vite che al sedi ta nestre storie. Eco parcè che al è biel par nô, dongje da date tradizionâl dal 3 di Avrîl, cjatâsi ancje ta buine Pasche dal Signôr. Chest prin pinsîr si metilu dongje ancje dal fat che, come che jo o dîs, la fede che nô i vin come fonde dai apuestui, chei che lu àn viodût vîf, a je metude a la prove. No je une fede facile, che a ven cjapade sù di corse, a son invezit i sintiments e esperience da prime Glesie che no si spietave une risurezion, che no saveve nancje ce che al voleve dî. E in secont lûc, a son tancj singui come Tomâs che a disin: jo no crôt, no crôt grant se no viôt e no tocji. Propit a la furlane, concretamentri, par indicâ une forme di veretât che si dà nome su testimoniance fisse, materiâl, podìn dî cuasi fisiche. Tomâs alore nus jude, fradis e sûrs, a capî ben ancje la nestre fede, che no je une fede facile, ingenue, disinformade, ma a ven clamade invezit a incuintrâ il Signôr, cuasi a tocjâlu cu la man, no par crodi cun facilitât, ma par podê vê un bon fondament, une buine fonde su chê che i cjapìn come lidrîs la nestre fede, che e je une fede apont apostoliche. I nestris voi a son i lôr voi, la nestre man e je la man di San Tomâs, che al pò dî: ti ai tocjât vîf, Signôr, e ti sint come gno Diu. Cheste prime considerazion a cjape une seconde, che a ven a cjapâ dentri la nestre fieste di vuê. Il Vanzeli di Zuan al dîs: vot dîs dopo. E je la scuvierte da domenie, invenzion cristiane che si la fâs tal dì dopo il sabide. La nestre e je une fieste di domenie, parcè che in cheste zornade nô si sintìn Chei che sin pardabon i discepui dal risurît, che si è fat viodi disint il so Shalom Aleichem, pâs cun vualtris, ai siei. La domenie alore e vûl dî Jesù Crist, risurît e nô cun lui. Al vûl dî ricognossisi come comunitât radunade dutune come che sin cumò, e in tantes, tantes altres glesiis, cence dismenteâ dut ce che e je la zornade eglesiâl, la zornade da caritât, la zornade da preiere, la zornade dal sintîsi dutune cul Signôr in cheste storie. Alore tornìn a scuvierzi ducj, fradis e sûrs, il valôr da comedie, che al è, viodêso, colegât vitalmentri a la persone di Jesù. Di domenie nô i podìn dî di gnûf cun Sant Tomâs: Signôr gno, Diu gno. Nuie di mancul, Diu nestri, no nome un pinsîr, un filosof, un inteletuâl o mestri dal passât, ma Diu nestri ven a stâi il supremo di ducj i riferiments, il massim che al sedi tal nestri pensîr e ta nestre pussibilitât, e tal stes timp, stant che Jesù al è Diu fat om, chel plui dongje di nô, che nus capìs e nus salve miôr di ducj. Par chel alore il tierç pensîr che us lassi in cheste domenie al è chel di sintîsi ancjemò plui colegâts a la nestre lidrîs cristiane di Aquilee, che nus dan cheste fuarce e chest coragjo tal frontâ la vite in ducj i siei aspiets. Ancje chel culturâl, lenghjistic, che al ven a jessi un dai elements sociâi e individuâi plui fuarts, che al fâs ciment fra nô, ma ancje fraternitât, comunitât, parfin in glesie. E alore i pues dîus un altri element che nus interesse vitalmentri. Fra pôc plui di un mês a si riunìs cu la sô assemblee la Conference Episcopâl Italiane, i 227 vescui da l'Italie, plui ducj chei altris che a son zontâts. E fra l'altri a àn di decidi ancje la aprovazion dal messâl furlan. Nissun lu à ancjemò dite ator, ma i varìn finalmentri un ordin dal dì che al domande ai vescui il ricognossiment definitîf, dopo cetancj agns, a son cuasi 20, che i vin presentât e l'esemplâr za tradusût e dut pront. I vin za l'aprovazion da traduzion di dute la Bibie, i vin l'aprovazion dal lezionari domenicâl festîf, che i vin let ancje vuê, e cumò i spietìn il libri liturgjic maiôr, che dopo al puarte cun se ancje chei di altris sacraments, come che si varà di fâ pa cresime, pa confession e vie disint. Sichè alore, fradis e sûrs, ta fieste da Patrie e cun dutes las associazions, las istituzions interessades, spietìn, preìn e augurìn che no sedin ostacui in cheste aprovazion, parcè che al sarès la prime volte che in Italie si ricognòs come lenghe liturgjiche une lenghe che a disin lôr regjonâl, che nô i disìn minoritarie, ma chi a è maioritarie, e cheste maiorance e à di fâsi fuarte, di sintîsi e di fâsi sintî ancje in chest colegament eglesiâl che sarà ancje une part, disìn, juridiche, formâl, al è par nô un ricognossiment cetant grant, parcè che al è un ricognossiment furlan e tal stes timp al è un ricognossiment cristian, a è la veretât da Pentecoste che si sintìs tal nestri fevelâ cun dutis lis lenghis che nus spartin, dal Orient e dal Ocident. Alore, fradis e sûrs, che la fieste di chest an pa nestre patrie a vedi ancje chest vantaç di sburtâ la Glesie catoliche das trê diocesis di Concuardie, Pordenon, Udin e Gurize a sintîsi buine di puartâ indevant cu la sô fede ancje la sô culture e la sô storie. E cumò ducj units, come che nus contin i nestris vons, o lin daûr dal nutri-fat che o vin cjapât sù de Glesie di Aquilee, midiant de gracie dal batisim. O crôt in Diu Pari onipotent, invisibil e impatibil, e in Jesù Crist, so Fi unic, nestri Signôr, che al è nassût in gracie dal Spirtu Sant, di Marie Vergjine, metût in crôs e sapulît sot di Ponzi Pilât, al è lât jù des inferis, e la tierce dì al è resuscitât dai muarts, al è lât sù in cîl e al sta sentât a la diestre dal Pari. Al vignarà a judicâ i vîfs e i muarts. O crôt tal Spirtu Sant, la Glesie sante, il perdon dai pecjâts e il risurî di cheste cjar. Amen. O ben, jo fûr di cheste fede, ducj, che o ai cumò pardude, e je chê di Rome, di Alessandrie, de nestre Aquilee, e che a predicjin ancje in Gjerusalem, ni le ai vude, ni le ai, ni che in non di Crist imparai une altre. Fradis e sûrs benedets, te gracie de Pasche preìn cun fuarce il Signôr, parcè che ducj nô o podìn vê part plui bondante di chest misteri cussì sant, e disìn: Diu de vite, scoltinus. Diu de vite, scoltinus. Za kristjane, povabljene ju k služenju na Gospodov dan, da bi ob praznovanju Velike noči v radosti in edinosti med vsemi ljudmi širili navzočnost vstalega Kristusa. Molimo. Diu de vite, scoltinus. Za škofe Karla, Andreja, Bruna in Giuseppea, pastirje cerkve, ki jo je zaznamovala kri svetega Mohorja in Fortunata, naj zvesto sledijo Gospodu Jezusu in ne obupajo v preizkušnjah, temveč naj evangelij prinesejo vsakemu človeku. Molimo. Diu de vite, scoltinus. Par ducj chei che a patissin par vie de vuere e de violence in Ucraine e tal mont, il regâl de pâs che o vin ricevût in gracie de vitorie di Crist sul pecjât e su la muart, al rivi al cûr di ogni om, e ducj a puedin gjoldi timps di justizie e di rispiet. Preìn. Diu de vite, scoltinus. Pal popul furlan, che al fâs memorie de sô storie, che no dismentei par mai la lezion de Glesie Mari di Aquilee e al difindi cun passion la sô identitât tal rispiet e tal bon acet di ducj. Preìn. Diu de vite, scoltinus. Für alle, die im Bereich der Forschung und Bildung arbeiten, damit aus dem Licht des Evangeliums eine Kultur hervorgehen möge, die eine wahrhaft menschliche und vollkommen christliche Zivilisation ins Leben ruft. Lasset uns beten. Diu de vite, scoltinus. heilige Ostertage im Glauben feiern, damit wir in unserer Erneuerung durch die heiligen Sakramente das weiße Taufgewand bis zum Endziel unserer Pilgerreise in dieser Welt beibehalten mögen. Lasset uns beten. Diu de vite, scoltinus. Signôr nestri Diu, che te tô grande misericordie tu nus âs fats tornâ a nassi par une sperance vive, fâs cressi in nô la fede tal Signôr risurît, di mût che crodint in Lui o vedin la vite tal so non. Par Crist nestri Signôr. Amen. Preait, fradis e sûrs, parcè che il gno e il vuestri sacrifici lu vedi a grât Diu Pari onipotent. Acete di bon voli, Signôr, lis ufiertis de tô int, in mût che daspò di jessi rigjenerâts cu la profession dal to non e cul batisim, a puedin cuistâsi la eterne contentece. Par Crist nestri Signôr. Amen. Il Signôr cun vualtris. E ancje cun te. Adalt i cûrs. Vin a grât al Signôr nestri Diu. Al è propit just e sacrosant, al covente e al dà salvece, celebrâ simpri la tô glorie, Signôr, ma cetant di plui laudâti in cheste dì cussì sante che Crist nestre Pasche si è sacrificât. Al è propit lui il vêr agnel che al à tirât vie i pecjâts dal mont. Lui, murint, al à fiscade la nestre muart e risurint al à ricreade la vite. Par chel, in bombâs di gjonde di Pasche, dut il mont al gjolt di un ôr a chel altri de tiere, e ancje lis virtûts dai cîi e lis schiris dai agnui cun nô a dan sù la cjante de tô glorie, disint cence polse: Preiere eucaristiche seconde. Tu sês propit sant, Signôr, risultive di dute la santitât, santifiche par plasê chescj regâi cu la rosade dal to Spirt, par che a deventin par nô il cuarp e il sanc dal nestri Signôr Jesù Crist, lui, consegnantsi di sô volontât a la passion, al cjapà sù il pan e ringraciant lu crevà e ur al dè ai siei discepui disint: Cjoleit e mangjait ducj, chest al è il gno cuarp ch'al vignarà dât vie par vualtris. Inte stesse maniere, daspò di vê cenât, cjapant sù ancje il cjaliç e di gnûf ringraciant, ur al dè ai siei discepui disint: Cjoleit e beveit ducj, chest al è il cjaliç dal gno sanc, de gnove e eterne aleance, ch'al vignarà spandût par vualtris e par tancj in remission dai pecjâts. Fasêt chest in memorie di me. Misteri de fede. Fasint duncje memorie de muart e de risurezion di lui, ti ufrìn, Signôr, il pan de vite e il cjaliç de salvece, e ti vin a grât, parcè che tu nus âs ritignûts degns di stâ a la tô presince e di servîti. Ti preìn cun umiltât, par che nô che o sin a part dal cuarp e dal sanc di Crist, o sedin metûts adun dal Spirtu Sant. Visiti, Signôr, de tô Glesie sparniçade par dute la tiare, rifinissile te caritât, in comunion cul nestri Pape Francesc e cul nestri vescul cari Robert e cun dut il clericât. Impensiti ancje dai nestris fradis che si son indurmidîts vie inte sperance de resurezion, e di ducj chei che a son muarts te tô misericordie, clamiju a gjoldi la lûs de tô muse. Ve dûl par plasê di ducj nô, par che o podìn mertâ di jessi a part de vite eterne, dutune cu la Sante Virgjine Marie, Mari di Diu, cui Sants Apuestui, cun Marc, Ermacure, Fortunât, i Sants Martars di Concuardie e cun ducj i Sants che tu âs avût agrât di dutis lis etis, e di laudâti e glorificâti mediant di to Fi Jesù Crist. Par lui, cun lui e in lui, a ti, Diu Pari onipotent, te unitât dal Spirtu Sant, dut l'onôr e la glorie, par ducj i secui dai secui. Amen. E cumò, fradis e sûrs, daûr di ce che nus à ordenât il Salvadôr e inscuelâts te regule di Diu, o rivìn a dî: Deliberinus, Signôr, par plasê, di ogni sorte di mâi, danus ben disponût la pâs tai nestris dîs, e cul jutori de tô misericordie o sarìn simpri libars dal pecjât e sigûrs di ogni conturbie, biel che o spietìn la sante sperance e la vignude dal nestri Salvadôr Jesù Crist. Signôr Jesù Crist, che tu âs dit ai tiei apuestui: Us lassi la pâs, us doi la mê pâs. No sta cjalâ i nestris pecjâts, ma la fede de tô Glesie, e indegniti di dâi pâs seont la tô volontât, tu che tu vivis e regnis tai secui dai secui. Amen. La pâs dal Signôr che sedi simpri cun vualtris. E ancje cun te. E ancje vualtris daitsi fraternamentri il regâl da pâs. Ve l'agnel di Diu, velu chel che al cjape sù i pecjâts dal mont, fortunâts chei che a son stâts invidâts a la cene dal agnel. Signôr, no soi degn che tu vegnis in cjase mê, ma dîs dome une peraule e la mê anime e sarà guaride. dì sul finî da messe. Diu onipotent, danus par plasê la gracie che il misteri di Pasche che o vin ricevût al operi cence padin intai nestris cûrs. Par Crist nestri Signôr. Amen. Ancjamò un ringraziament a pre Guido, vicari gjenerâl di Udin, pes sôs peraulis, un ringraziament al cor, al polifonic, che al à compagnât cheste liturgjie. E tal lavôr che o vin, il gjornâl de diocesi di Guriza, Voci Isontina, tra lis tantis robis, un articul che al cjacara di padre Marco d'Aviano a 20 agns de beatificazion che o festegjarìn a Guriza prossimamenti. E a lis 3 dopo di misdì, cun chê vuê, tal santuari dal Preval, la venerazion da reliquia dal sant di San Giovanni Paolo II, reliquia cun la cuâl nus benedissarà il celebrant a fin de messe. Ben, intant mi semee just ringraziâ i celebrants di cheste biele messe, pre Maurizio Qualizza, paron di cjase, ancje se pre paron di cjase mi veve il Signôr, Monsignôr Guido Genero, pe arcidiocesi di Udin, e pre Italico Gerometta, pe diocesi di Concuardia Pordenon. O ringraciìn ancje chei che a àn let lis leturis e lis preieris, Anna Roversi, pal sloven, Marco Ribolt, pal todesc, e Romeo Cuzzit, pal furlan. E i cjantôrs dal gruppo polifonico cordinese, direzûts de mestre Lorella Grion. O saludìn ancje chei che nus viodin di cjase, graciis a Telefriuli, che e à trasmetude cheste messe in direte. Continuait a stânus daûr, la direte e va indevant cu la trasmission Il Campanile della Domenica con Alexis Sabot. E un graciis ancje a ducj vualtris pe vuestre atente partecipazion. Come simpri, il librut de messe puartâlu vie cun vualtris, a ricuart di cheste biele zornade, tes ultimis pagjinis o cjatais ancje cualchi informazion su la glesie, sul coro, sui grups folcloristics. Insom de glesie, suntun taulin, o cjatais ancje il librut Osanna, chel ca, metût a disposizion di Glesie Furlane, che si pues cjapâ sù divant, cul che dure o pues lassâ ancje une ufierte. Us ricuardi che finide messe o podìn inviâsi viers il centro civic, là che nus compagnaran i balarins dai grups folcloristics, intant che i scampanotadôrs dal Gurizan a sunin a fieste. Ma, prime di dut chest, come che e je ormai tradizion, o scoltìn la preiere dai furlans, pensade e scrite di Diego Navarria. Diu Pari, che tu âs creade la imensitât dal mont, che tu âs mandât Ermacure a implantâ la tô glesie su lis maseris di Aquilee, parcè che e pandi la tô lûs ai todescs, ai slâfs e ai furlans. Fanus vivi come fradis te nestre patrie. Signôr, che tu âs a cjâr il nestri vivi, fâs che o podedin onorâti a dilunc, su la olme di Marc, di Ilari e Tazian, di Eufemie e Dorotee, di Cromazi, di Paulin e di Beltram, di Marc, di Davian e di Luîs Scrosot, semenant vie pal mont la gjonde di jessi furlans e di jessi bandiere de nestre tiere. Spirt di Diu, danus la fuarce di tignî cont lis nestris ligriis, no par jemplâsi di supierbie, ma par savê cui che o sin, di dulà che o vignìn e indulà che o podìn lâ, par fâ incressi l'amôr jenfri ducj i popui. Madone di mont, di Barbane, dal Lussari, Madone di dutis lis glesiis dal Friûl, cjale des nestris fameis, dai nestris biei, dai nestris fruts, de nestre int. Inte lenghe mari e je la nestre preiere. E come la mari e je chê fortunade creature che e puarte tal so grin la semence de vite, cussì la lenghe e je la semence dai popui. Che la nestre preiere e rivi tal cîl, tant che il cjant armoniôs dai furlans. Amen. Il Signôr cun voaltris. E ancje cun te. Par intercession di San Zuan Pauli II Pape, cun cheste relicuie, us benedissi Diu Onipotent, Pari e Fi e Spirtu Sant. Amen. Cheste messe e je finide, lait cun Diu, aleluia, aleluia. Ringraciìn Diu, aleluia, aleluia.